Mor da, croeso cynnes yr Oedfa. Hefyd cael cyfarfod yn oed addoli a adrwy gyda'n gilydd. Croeso cynnes chi. Gwelmed sy'n harwen ni yn Oedfa. Yn dymuno fydd Duw yn ddefnyddio fe, yn ddefnyddio fe bore yma. A mae croeso chi aros ni am baned ar ôl Oedfa ac yna am tua cwarter I 12 y bwriad ei wael gychwyn ar ysgol Sul. Felly croeso chi aros a mynd I hefyd yn dosbarthiadau i'r plant ac i'r oedolion. Felly dwi'n ddechrau ni at y cwarter I 12 ar ôl yr Oedfa cael paned nes ymlaen. Wan yn fis Mawrth, ers o haid ffyrfiau, a mae casgliad mis newydd, a mae casgliad mis mae'n mynd at yr Wcrain. Dwi'n siŵr I un ymwybodol o'r tristwch sydd yn yr wlad hwnnw, Dynistyn, ar gyfer y lluniau a newyddion. Mae'n ymwneud briodol o'n I yn casglu ar gyfer gwaith yn yr Wcrain, gwaith yr amglwydd, gwaith yn galw. Mae felly yr un trefn ar o'r blaen, os ydych chi'n mynd I roi yn arbennig at casgliad y mis, y casgliad arbennig, yna mae blwch yn y stafell gefen fan hyn. A mae'n amlenni wrth y blwch os chi eisiau roi ar y gwaith yn Wcrain. Yna os ydych chi roi unrhyw arian yn amlen a nodi bod ar gyfer casgliad y mis ac yna roi y blwch neu os ydych chi roi trwy lawr bian neu trwy gyfer banc a nodi bod y rhodd ar gyfer casgliad y mis. Cofiwch am hynny ar gyfer wythnosau nesaf. Mae crwgweddi nos Fawrth, cyfrifedol bod ni'n cael y cyfarfodydd mewn tai am y cyfnod nesaf yn y Pasg gan gynnu gyda ymgyrch Passion for Life. Os chi wedi methu ddoi gyfarfod mor belled, yna yn dal cyfle chi fynd ar wefan Passion for Life a gwylio'r fideo, ddwy fideo cynta ac yna I ymuno hefyd yr wythnos hon. Mae yna grwpiau tai gwahanol. Fi'n credu fath o bod yn yr sgrin ar y grŵp answyd os ydych chi wedi bod yn agorfforol. Eto, os ydych chi'n gwybod chi'n gallu bod yna ar nos Fawrth, fe'n amlwg chi wylio'r fideo a diweddio dros y gwaith, dros yr eglwys, rhywbryd pan yn cyfleus I chi. Os dwi'n mynd, bydd Emyr yn arwynnu eto yn rhoi fan 5 fan yma. Ac yna sy'n nesaf, Mike Winters o'r Nelli yn arwen y bore a byddai yn arwen Cwmpawd. Mae'n cyfarfodydd eraill yr wythnosoedd I fod ar y sgrin. Felly, gobeithio bod chi'n ymwybodol o'r at sy'n lan. Mae ddarllen, jyst arbethiadau o Salm 97 cyn I droi y ddrafod yw'r gweithio. Mae'r arg yn fydd yn frenin gorfoddiddau y ddeiar. Byddai'n ynysoedd lawer yn llawer. Mae cymylau a llywyllwch o'i amgylch, cyfiawnder a barn yn sylfaen I orsedd. Llawer hewch yn adrwydd rai cyfiawn, a
tir Duw Sofran yn arglwyddaethu y bore yma. Ac ar roedd hi'n ymwybodol bod ti ddim yn unig yn arglwyddaethu dros pethau mawr yn byd, ond hefyd dros y manylion lleia. Ac felly, arglwydd, ni'n diolch ti bod ni'n gallu bod yn bobl sydd yn dod o'ch blaen di y bore yma yn dawer, yn bobl gobeithio, yn bobl, hyd yn oed yn llawer yn yr arglwydd. Gan mai ti sydd ar broses, a bod ti yn gwneud pob peth yna. Arglwydd, ni'n diolch i ti, mae dy drefed di o'r Oedfa'r hon bore, bod gyda ti air wedi baratoi bob un ohono ni, arglwydd o'r Christian i fawr, a ni'n gweddio bydd ysbryd glân yn gweithio arno ni, ac yn newid ni wrth i ni wrando ac ymateb ac wrth i ni addoli. Bod ni'n gwybod bod ti dy hun trwy dau ydy a trwy nerth yr ysbryd yn bod yn siarad yn ni, fel bod ni wrth i ni ddod i ddiwedd y dydd yn gallu llawerhau'r arglwydd ac effesu mae da o ti. O Dduw, ni'n gweddio nawr, bydde di yn trigarhau wrth hynny, bydde di yn delio wrth hynny, ac arglwydd yn fwy na dim i dall, ni'n gweddio, bydde un wedi hi yn cael ei ogynneithu. A ni'n gofyn hyn, yn un o'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch Rodri. Rodri'n darllen fyna fod yr arglwydd yn frenin. A mae'n can gyntaf ni bore yma yn barhau efo'r syniad yna. Rhif 4 yn yr atodiad. Bererin llesg llywedig yng nghanol brwydre sydd. Mae'r gelyn yn blwyfedig, roes bron ac ario'r dydd. Na lyfrhau dy galon, hei gonquest yn y man. Mae'r gŵr sy'n gwisgo'r goron yn eiriol ar dy ran. Siwr bod ni gyd bore yma yn gwynebu rhyw frwydr, rhyw struggle, rhyw heriau, rhyw flinder, rhyw ofnau, a beth bynnag i nhw. Beth bynnag mae'r byd, beth bynnag mae'r gelyn yn taflu yn ein herbyn ni. Gallwn ni bore yma gymryd cysur yn hyn, bod y gŵr sy'n gwisgo'r goron, y brenin, yr arglwydd Iesu Grist. Mae e'n eiriol drosto ni, mae o'n plaid ni, mae drosto ni y bore yma. Felly, gyrrwch ni sefyll yn ei ganu mawd yn gilydd.
darllen y nawr o air Duw. I ni'n darllen o Luc pennod 16 ac adnodau 1 i 13. Ac i ni yn edrych ar ddameg arall yn gilydd bore yma. Ac mae'r ddameg yma, unwaith eto yn ddameg sydd yn sôn am y bywyd Cristnogol, yr hyn sydd bod yn wir am Gristnogion, am ddisgyblion yr arglwydd Iesu Grist. Ac unwaith eto mae'n drawiadol, mae Iesu yn siarad lot am arian, a'r hagwefniad arian, ac unwaith eto mae hynny yn codi fan hyn yn amlwg iawn. Arian, sydd ni'n defnyddio ein arian yn arbennig gyda golwg i'r dyfodol, gyda golwg i dragwyddoldeb. Nawr, yn y darlleniad, mae yna air yn cael ei ddefnyddio, a'r gair yw mammon. A newch chi weld, falle yn eich beibl chi, yn y droed nodyn sydd yn cyfieithu mammon i arian. Nawr, y gwir yw, mae mammon, y gair gwreiddiol yma, mae'n fwy na jyst cyfeirio at arian, mae'n cyfeirio at agwedd at arian. Hynny yw, nid jyst faint sydd â chi yn y banc, ond eich agwedd chi, y barister, y gryd yna, chwanti a'r chwennych yna am arian. Mae bron fan hyn bod arian yn cael ei bersonoli yn wir, oedd rai pobl yn trin arian fel Duw, yn creu rhywbeth o ddiw, mammon. Ni'n addoli arian. A mae Iesu'n rybuddio fan hyn am berygl hynny. Mae'n rhaid i ddarllen Luc 16, dechrau yn yr adnod gyntaf. Dwedodd Iesu wrth ei ddisgyblion hefyd, roedd dyn cyfoethog a chanddo oruchwyliwr. A chwynwyd wrth ei feistr bod hwn, y goruchwyliwr, yn gwastraffu ei eiddoedd. Galwodd ei rato a dweud wrtho, beth yw'r hanes hwn amdanat? Dyro i ni gyfrifon dy oruchwyliaeth, oherwydd ni allu gadw dy swydd bellach. Yna, meddai'r goruchwyliwr wrtho ei hun, beth o'na fi? Mae fy meistr yn cymryd fy swydd oddi arnaf, nid oes gennyf mor nerth i labro, ac mae arnaf gywilydd cadota. Fe o'n i beth ornaf i gael croeso i gartrefi pobl pan ddiswyddir fi. Galwodd ato bob un o ddyledwyr ei feistr. Meddai wrth y cyntaf, faint sydd arnat i meistr? Atebodd yntai 1000 o fesurau o olew olewydd. Cymer dy gyfrydd, meddai ef, eistedd i lawr ac ysgrifenna ar unwaith 500. Yna meddai wrth un arall, thithau, faint sydd arna ti? Atebodd yntai 1000 o fesurau o rawl. Cymer dy gyfrydd, meddai ef, ac ysgrifenna 800. Cymeradwyodd y meistr y goruchwyliwr anonest am iddo weithredu yn gall. Oherwydd mae plant y byd hwn yn gallach na phlant y goleuni yn ei hymwneud a'i tebyg. Rwyf fi'n dweud wrthych, gwnewch gyfeillion i chwi'ch hunan o'r mammon anonest, mwyn i chwi gael croeso i'r tragwyddol bebyll pan ddaw dydd mammon i ben. Mae rhywun sy'n gywir yn y pethau lleiaf yn gywir yn y pethau mawr hefyd. A'r un sy'n anonest yn y pethau lleiaf yn anonest yn y pethau mawr hefyd. Gan hynny, os na ddiolch yn gywir wrth drin y mammon anonest, pwy a ymddirieda i chwi y gwir olyd.
Ac os na fiwch yn gywir wrth drin eiddo pobl eraill, pwy ar rydd i chwi eich eiddo eich hunain? Ni all unrhyw wasanaethu dau feistr. Oherwydd bydd un ai'n cysau'r naill ac yn caru'r llall, neu'n deyrngaru'r naill ac yn dirmygu'r llall. Ni allwch wasanaethu Duw a Mammon. Diolch. A'r plant, mae 'da fi rhywbeth i ddangos i chi fan hyn. Beth sy'n gen i fan hyn? Rwy'n yn gwybod? Gref, beth yw hwn? Arian, ti'n iawn. Darn o arian, neu papur arian yw hwn. A mae Iesu yn y ddameg, o'n i'n darllen dros nawr, yn siarad am arian. A'r ffordd i ni'n defnyddio arian. Falle bod ydych chi bach o arian. Falle bod chi wedi cael bach o arian pocket, neu bach o arian penblwydd, neu di safio am arian ers Nadolig, a chi'n meddwl, beth fi mynd i wneud gyda fy arian? Sut fi mynd i wario fy arian? Beth fi mynd i ddefnyddio'r arian yma ar ei gyfer? Nawr, fi eisiau gofyn cwestiwn i chi. Y cwestiwn fi eisiau ni feddwl am yw, ydy arian yn beth da, neu ydy arian yn beth drwg? Nawr te, aros llaw lan, ac eith roedolion wneud hefyd, llaw lan, pwy sydd yn meddwl bod arian yn beth da? Rai yn hanner half-hearted, anyways. Okay. Llaw lan, pwy sydd yn meddwl bod arian yn beth drwg? Llaw lan, pwy sydd yn meddwl bod arian ddim yn dda nac yn ddrwg? Sym rhaid i chi roi llaw chi lan achos bod y gwirionedd gyda'i. Oedd rai pobl wedi rhoi llaw lan am da, rai am ddrwg, rai wedi rhoi lan am y ddau, achos y gwir yw, dydy arian ddim yn beth da yn ddo fe hun, ydy e? A dyw arian ddim yn beth drwg yn ddo fe hunan. Y cwestiwn yw, sut i ni'n defnyddio fe? Beth i ni'n gwneud gyda'r arian sydd gyda ni? A mae Iesu yn y ddameg yma yn annog ni i ddefnyddio'r arian ni ar gyfer rhywbeth arbennig. A fi eisiau chi wrando ar hynny. Okay? Ond, fi eisiau dweud un peth pellach. Dyw arian ddim yn beth da yn ddo fe hun, dyw ddim yn beth drwg yn ddo fe hun, ond mae arian yn beth beryglus. Mae'n beryglus. Pam bod e'n beryglus? Fi ddim yn golygu bod e'n beryglus achos falle bod chi'n cael paper cut ar y darn papur. Mae'n beryglus achos ni'n cael ein temptio i trin arian fel Duw. Mae Iesu'n gweud hwnna fan hyn. Mae'n dweud chi ddim yn gallu gwasanaethu Duw ac arian. Ond mae rai pobl yn trio gwneud hwnna. Maen nhw'n trin arian fel y peth mwyaf pwysig yn y byd. Maen nhw yn meddwl, os oes gen i arian, os ydw i'n gallu cael digon o arian, os oes gen i arian yn y banc, fydd popeth yn iawn a fydd bywyd yn gret a bydd ddim angen i fi boeni. Na, dim ond Duw ni fod i addoli. Felly mae arian, dyw e ddim yn beth da, dyw e ddim yn beth drwg. Y peth ni'n gwneud gyda fe sy'n bwysig, ond mae'n beryglus os i ni'n meddwl bod hwn yn fwy gwerthfawr neu'n fwy pwysig na Duw. Wel, cyn bod ni'n mynd ymlaen, ni'n mynd i weddïo yn gilydd nawr. Ni'n mynd i droi at ein Duw ni gyda'n gilydd. Na ni weddïo. O, arglwydd, i ni yn diolch, mae ti yw ein Duw ni. Diolch fod gennym ni ddiw byw. Yr unig, gwir a bywiol ddiw. A diolch fod ti o ddiw, yn wych ac yn rhagori ar bob dim arall. Arglwydd ni'n cyffesu, falle bod y dueddiad yno ni i chwennych arian ac eiddo a phethau ac yn wir arglwydd, ni'n gwybod bod ni fel pobl yn gallu addoli pob math
o bethau gwahanol. Ond mae'n ffoli neb arglwydd. Oherwydd yw'r pethau yna ddim yn cymharu gyda ti dy hun. O arglwydd, ni'n diolch i am sut un o'i ti y Duw tregarog a graslo. Y Duw yn roi. Arglwydd, mae pob un o'r eilunod eraill yma, pob gai Dduw arall yn cymryd, ac i ti arglwydd. I ti yn roi. Rwy ti wedi roi bywyd i ni. Rwy ti wedi roi dy fab dy hun, yr arglwydd Iesu Grist, mwyn ein hachub ni. Rwy ti yn roi, ti sydd wedi roi, ie'n arian ni, ti sydd wedi roi popeth sydd gyda ni arglwydd. I ni'n gyfan gwbl yn dy ddyled di. O, Dad, i ni'n dod felly ac rydyn ni am da addoli di. I ni am ddweud, mae ti yw ein Duw a does dim Duw arall gennym ni ond amdano ti. Does dim gobaith arall gennym ni ond amdano ti. Arglwydd, ni'n dod at y ti yn awr yn bobl ddigon anghennus. Ni'n dod a falle bod yr wythnos diwethaf wedi bod yn ddigon caled i lawer ohono ni. Ni'n dod at y ti yn sychedig, eisiau cael ein digoni, eisiau ti i ddod ac i'n bywhau ni arglwydd ac i'n llenwi ni arglwydd ac i'n nerthu ni arglwydd. Dad, i ni yn cyffesu wrth i ni edrych ar y damhegion yma gan yr arglwydd Iesu Grist a meddwl am beth mae'n golygu i dy ddilyn di a bod yn ddisgybl i Iesu. Mae'r pethau mae'n anodd arglwydd. Maen nhw mor wahanol i be mae'r byd yn ei ddweud. Mae mor wahanol i falle beth sydd yn dod yn rwydd i ni. O, ni'n gofyn am dy help di felly. I ni eisiau bod yn bywydau ni yn pwyntio at ti. O, arglwydd yn Duw i ni. I yn dal i weddio dros ein byd ni, dros y sefyllfa yr Ukraine a arglwydd. O, ein ni'n torri'n calonau ni a pryn yn gwybod beth i weddio arglwydd am y sefyllfa hwnnw. Ni'n gweddio arno ti i fod ar waith, i ni yn gweddio arno ti i ogoneddu dy enw dy hun ac i ddod a gobaith a goleuni i ganol sefyllfa erchyll yma. Mae'n helpa ni arglwydd. Helpa ni wrth i ni roi o'n harian ni, helpa ni fel dy bobl di i wneud yr hyn sy'n dy blesio di, os gweli di fod yn dda. Dad, clyw ein gweddi ni nawr. Derbyn ein mawl a diolch ni gyd. A bydd gyda ni weddill yr oedfa hon. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni eto. Wyf 672 yn y llyfr ymynau. 672. Bydd canu yn y nefoedd pan fel y plant yn hyd. Yr ai fi oddi catre o di ei tad cyhyd. Dechreuir y gynghanedd ac ni fydd wylo mwy. Ond Duw a sych bob deigryn oddi wrth ei llygaid oedd. Ac ymlaen o'n i sefyll i ganu.
Trowch gyda fi i Luc 16 ac adnodau 1-13. Beth yw'r buddsoddiad gorau chi'n gallu wneud? Yr investment gorau posib, falle bod chi ddim bod yn meddwl am hynny eich hunan. Mae yna lot o sôn ar y foment yn does am chwyddiant, a prisiau yn codi, prisiau egni a petrol a popeth, costau byw yn cynyddu ac wrth gwrs, ni eisiau defnyddio'n arian ni yn ddoeth, yn dydyn ni? Ni eisiau darparu i'r dyfodol ac ar gyfer ein teuluoedd ni a felly, falle bod chi wedi bod yn gofyn, beth yw'r buddsoddiad gorau? Beth sy'n mynd i roi'r returns gorau i fi? Na, fi'n siŵr os o'ch chi'n mynd allan i'r stryd, gofyn i'n cymdeithas ni, y cwestiwn yna, bysach chi'n cael pob math o atebion nôl yn bysach chi. Falle bydde rhywun yn dweud, cryptocurrency, Bitcoin, a'r holl enwau eraill yna. Dyna lle chi angen rhoi eich arian, dyna'r dyfodol. Falle bydde rhywun arall yn dweud, wel i fi wastad i teimlo mae buddsoddi mewn bricks a mortar yw'r peth i wneud. Hynny yw prynu rhyw dŷ arall neu fflat neu buddsoddi mewn rhyw darn o dir achos dyw'r pethau yna yn colli gwerth yn y tymor hir. Falle bydde rhywun arall yn dweud, wel i fi yn dueddol o roi yn arian i mewn stocks and shares a mae gen i pobl sy'n cynghori fi a parau i'w prynu. Bydde rhywun arall yn dweud, air. Air yw'r peth, hynny yw, mae hyn a hyn o air sydd ac mae hwnna wastad, mae'n llywodraeth ni yn clymu ei hunan i air yn dydyn nhw. Mae hwnna'n mesur dda o gyfoeth, mae'n saff. Mae yna bob math o opsiynau eraill, hynny yw, pethau fel ISAs a rhyw cyfrifon sydd yn mynd i roi canran yn ôl i chi yn saff bob blwyddyn. Nawr, i fi ddim eisiau parddio neu siarad yn erbyn unrhyw un o'r opsiynau yna, falle bod yna le ar gyfer y pethau yna, ond i'r Cristion, mae'r ateb i'r cwestiwn yna yn draw wahanol. Beth yw'r buddsoddiad gorau chi'n gallu gwneud â'ch arian chi? Y lle dylsen ni fel Cristnogion fod yn ceisio buddsoddi mwyn cael yr elw mwyaf yn yr tymor hir. Yr ateb, wrth gwrs, yn ôl yr arglwydd Iesu Grist, yw yn yr eglwys. Buddsoddi mewn pobl, nid mewn cryptocurrencies, nid mewn adeiladau, nid mewn air neu unrhyw beth arall, buddsoddi mewn pobl. Pobl Dduw. Oherwydd dyma yr unig fuddsoddiad
byddwn ni yn gallu elwa ohoni am dragwyddoldeb. Neu weid hwnna to. Dyma'r unig fuddsoddiad i ni yn mynd i allu elwa ohoni am dragwyddoldeb. Dyma yw'r prif beth mae Iesu yn ceisio ei ddysgu ni trwy'r ddameg yma. Mae'n ddameg falle chydig yn llai cyfarwydd, mae'n ddameg ddigon od mewn rai ffyrdd, felly gadewch ni ddechrau trwy edrych ar cynnwys y ddameg, beth sydd yn digwydd yn y stori yma. A beth sy'n ennill fan hyn yw mae Iesu unwaith eto yn disgrifio sefyllfa, mae'n disgrifio dyn cyfoethog. A mae gan y dyn yma, mae'n amlwg llawer o dir ac arian ac asedau, ac mae yn benthyca'r pethau yma allan i eraill. Neu'n caniatáu bobl defnyddio ei dir ac yna'n disgwyl cyfran o'r cynnyrch yn ôl. A mae'r dyn cyfoethog yma, mae gan ei gymaint o stwff fel bod e'n cyflogi gorychwylwyr, overseers, pobl bydd yn gyfrifol am rannau o'r busnes, os allai roi efo rannau o'r stad, mwyn sicrhau bod y perchenog, y meistr, yn derbyn yn ôl yr hyn sy'n ddyledus. Ac i ni'n clywed, adnod mae dyn cyfoethog a chanddo orychwyliwr, a chwynwyd wrth ei feistr bod hwn yn gwastraffu ei eiddo eith. Mae'r gweision eraill, y gorychwylwyr eraill, yn cwyno am yr un yma. Bod e ddim yn neud ei waith yn iawn. Dwi'n yn glir pam neu beth sy'n digwydd. Ydy e jyst yn ffôl? Ydy e jyst ddim yn dda yn y gwaith? Ydy e yn ddiog? Ydy e yn anonest ac yn twyllo ac yn ni ddim yn siŵr, dwi ddim yn glir fan hyn. Mewn un ystyr felly, does dim ots. Beth bynnag yw'r reswm, mae e ddim yn gallu parhau yn y gwaith. Mae'r meistr yn galw ac yn dweud, reit, ti, you've had it, you're fired, ti'n cael y sac. A felly, fi eisiau ti ddod nawr, dere ar holl cyfrifon sy'n gen ti, yr holl manylion am y gwaith ti wedi bod yn ei wneud, fi angen i ti ddychwelyd hynny yn ôl i fi nawr. A felly, mae'r gorychwyliwr yma, gwas yma, mae mewn penbleth. Mae mewn sefyllfa anodd. Mae'n dechrau holi hyn, be fi'n mynd hyn hyd nawr? Mae'r fi'n colli ei swydd, mae'r fi'n colli ei incwm, mae'r fi'n colli yr cyfrifoldeb yna oedd ganddo fe. Beth ydw i'n mynd i wneud nawr? Chi'n deall bod e'n poeni. Siwr ydw i'n mynd i ddarparu ar gyfer fy hun yn y dyfodol. Na fi eisiau chi sylwi ar hyn, achos dyma y pwynt allweddol. Be sy'n mynd trwy ei feddwl efo hyn? Mae e'n gwybod fod e'n mynd i golli'r hyn oedd ganddo fe. Dwi'n methu dal gafel i'r pethau hynny oedd ganddo fe. Maen nhw'n mynd i gael eu cymryd oddi wrtho fe, a felly mae'n gorfod meddwl ac ystyried ac yn llunio ar gyfer y dyfodol. Nawr, be mae'r gorychwyliwr yma yn ei wneud felly? Wel, mae'n galw y bobl hynny oedd wedi bod yn gorychwylio, mae'n galw'r bobl hynny oedd mewn dyled i'r meistr neu oedd wedi bod yn gweithio ar dir y meistr, a mae'n gofyn iddyn nhw, reit, faint sydd arno ti? Beth yw dy ddyled? Ac os o'n nhw'n dweud bod nhw mewn dyled o 1000 mesur o rhywbeth, oedd e'n lleihau hynny, oedd e'n dweud, reit, cymer y darn o bapur yma, cymer y contract, cymer yr IOU, nawr ni sgribl allan 1000 a nawr ni roi 800 yn lle. Ydy mae'n lleihau ei dyled. Neu, os oedd arna ti 1000 o rhywbeth, nawr ni groesi hwn allan, nawr ni weid nawr, mae 500 yw'r ddyled. Nawr, pam bod e'n gwneud hyn? Wel, mae e'n esbonio pam ei hun yn dydi. Mae'n dweud, a
adnod 4, fe o'n i beth arnaf i gael croeso i gartrefi pobl pan ddiswyddir fi. Hynny yw, pan fydd y dydd yn dod, a bydd e wedi colli ei swydd, a bydd dim ffordd ganddo fe i ddarparu i'w hunan mwyach, fydd y bobl yma, y rai mae e wedi lleihau ei dylen, bydden nhw mor ddiolchgar iddo fe, bydden nhw'n croesawu i fewn i'w cartrefi, bydden nhw yn darparu ar ei gyfer. Ac bod hyn fath yn swnio'n rhyfedd i ni, adnod 8, cymeradwyodd y meistr y goruchwyliwr anonest am iddo weithredu yn gall. Mae'r meistr, bod fan hyn di colli allan, mae'n gorfod cydnabod mae'r gwas yma wedi gwneud rhywbeth call. Mae bron o bod yn bach yn begrudging a gorfod cydnabod mae dy fe sens o'r diwedd yn yr hyn mae wedi bod yn ei wneud. Felly nawr ddameg, a fel ni'n gweud, mae falle'n ddameg llai cyfarwydd, falle ar ôl o gyntaf, ni ddim cweit yn siŵr beth i'n wneud ohono fe. Felly beth yw'r pwynt? Be mae Iesu'n trio dysgu i'w ddisgyblion? Be mae'n trio dysgu i ni fan hyn? Wel, mewn ffordd, mae'r arglwydd Iesu ei hun yn rhoi allwedd i ni yn adnodau 8 a 9. Dwchwch eto. Cymeradwyodd y meistr y goruchwyliwr anonest am iddo weithredu yn gall. Oherwydd mae plant y byd hwn yn gallach na phlant y goleuni yn ei hymwneud a'i tebyg. Ac roedd hi'n dweud wrthych, gwnewch gyfeillion i'ch hunan o'r mamon anonest, mwyn i chwi gael croeso i'r tragwyddol bebyll a fel bydd mamon i ben. Mae Iesu'n dweud fan hyn bod gan Cristnogion rhywbeth i'w ddysgu fan hyn am y ffordd ni fod i drin ein gilydd. Sylwch ar hynny, mae'n bwysig. Mae'n sôn am plant y byd hwn, a'r ffordd mae'r byd yn ymddwyn, y ffordd mae'r byd yn trin i gilydd, ond yna mae'n sôn am blant y goleuni a'i hymwneud nhw neu ein ymwneud ni a'n gilydd. Mae defnyddio'r disgrifiad hyfryd yma dydy, plant y goleuni. Dyma i ni fel Cristnogion. I ni blant i Dduw. I ni wedi cael ein galw allan o dywyllwch y byd yma ac i'w oleuni Ni'n blant i Dduw a felly ni'n rhan o deulu'r ffydd, ni'n rhan o'r eglwys a siwr i ni nawr fod i drin ein gilydd. Wel, chi'n gofio beth oedd y gwas yma di sylweddoli? Beth oedd yr fflach yna oedd wedi daro fe? Wel, oedd e'n gweld, fi'n mynd i golli popeth, sa'n gallu dal mlaen i'r hyn sydd gyda fi, a felly mae angen i fi ddefnyddio beth sydd gen i nawr mwyn gwneud cyfeillion ac mwyn edrych i'r dyfodol. Mae Iesu'n dweud, mae dyn ni fel plant o goleuni, ni fel Cristnogion, ni fel eglwys, rhywbeth i'w ddysgu o hynny. Fel Cristnogion, ni'n gwybod yn dyn ni bod ein amser ni ar y ddeiar yma yn dod i ben. Mae unrhyw arian sydd gyda ni, mae unrhyw eiddo i ni berchen arni, dy'r peth yna ddim yn para. Ni'n gwybod hynny. Ni'n gwybod bod yna ddydd yn dod pan naill ai byddwn ni yn marw, neu fydd yr arglwydd Iesu yn dychwelyd, a dyna fydd diwedd y byd yma a'i bethau. Adnod 9 yn dweud bod dydd Mammon yn dod i ben. Mae dydd y byd yma, ddeiar yma,
bitcoin ac air ac adeiladau. Mae'r cwbl o'r pethau yna rhyw ddydd yn mynd i ddod i ben. A felly fel Cristnogion, os ni'n gwybod, reit, mae'r pethau yma'n mynd i ddiflannu rhyw ddydd, fi'n methu cadw nhw am beth, mae eisiau ni benderfynu shwt i ni'n mynd i'w buddsoddi nhw. Shwt i ni'n mynd i'w defnyddio nhw yn y ffordd mwyaf effeithiol. Shwt ni'n mynd i ddefnyddio beth sydd gyda ni heddi gyda golwg i'r dyfodol, a nid jyst i'r ddegawd nesaf neu ein ymddeoliad ni. Shwt ni'n defnyddio beth sydd gyda ni heddi gyda golwg i dragwyddoldeb. A felly mae Iesu'n dweud, gwnewch gyfeillion i chwi eich hunan o'r mamon anolis. Hynny, defnyddiwch yr pethau'r byd yma sydd gyda chi fel petai, mwyn i chwi gael croeso i'r tragwyddol bebyll pan ddaw dydd mamon i ben. Be mae Iesu'n gweud yw bod angen i ni ddefnyddio pethau sydd gyda ni heddi mwyn gwneud cyfeillio, mwyn bendithio, mwyn cwrdd ag anghenion gweddill plant y goleuni, fel yn y dydd yna pan bydd dydd mamon ar ben, yn y dydd yna pan byddwn ni'n mynd i fewn i'r tragwyddol bebyll, y nefoedd a'r deiar newydd yna, bydd y bobl ni'n gweld yna yn ein croesawu ni, yn falch i'n gweld ni, yn dweud, dere ma, diolch am y ffordd nes ti fy helpu pan oedd gen ti hyn ac o'n i mewn angen. Mae hynny, y wers yma, dod llawer fwy amlwg pan ni'n edrych ar y cyd-destun. Mae rhaid i fi gyfadde, un o'r problemau gyda be ni wedi bod yn neud, edrych ar ddamhegion allan o'i trefn yn ôl categori. Ni'n gallu colli golwg ar y cyd-destun, felly edrychwch dy fi am funud bach, a beth sy'n dod just cyn hyn, a beth sy'n dod just ar ôl hyn. Just cyn hyn, mae gennym ni ddameg y mab Afradlo. Be nath y mab Afradlo? Nath e gymryd yr mamon, nath e gymryd yr arian, a nath e mynd ag wastraffia. Nath e fuddsoddi. Lle nath e fuddsoddi? Wel, mewn partio a gwledda, nath e roi yr arian yna mwyn iddo fe a'i ffrindiau i gael amser da, ac yna, wrth gwrs, mae'r arian yn dod i ben, a mae'n cael ei adael ar ben i hun. Os dim ffrindiau yna yn ei groesawu fe, mae'n bwyd o'r moch. Na'r cwbl sydd ar ôl dyma. Mae wedi gwastraffu yn hyn oedd ganddo fe. Mae wedi buddsoddi yn y lle anghywir. Ac yna, mae'n drawiadol, chi'n darllen ymlaen, beth sydd fwy na lai syth ar ôl hyn yw dameg y dyn cyfoethog a Lazarus. Unwaith eto, be nath y dyn cyfoethog? Nath e gymryd y mamon oedd ganddo fe a nath e buddsoddi ynddo fe ei hun. Nath e ddim meddwl rannu a roi i'r dyn triennus yma, Lazarus, oedd wrth ei ddrws. A felly, doedd ddim croeso i'r dyn cyfoethog yma. Ond y pwynt yw, y peth gorau gallwn ni ei wneud gyda'n harian am heiddo yw ei fuddsoddi ym mhobl Dduw. I fuddsoddi yn yr eglwys. Pam? Wel, oherwydd dyma y bobl i ni'n mynd i fod yn treulio tragwyddoldeb gyda nhw. Pan mae'n cartrefi ni, a'n ceir ni, a'n dillad ni, a'n ffonau symudol ni, ac yr holl bethau eraill yna ni'n gallu defnyddio'n arian ni arnyn nhw mor rwydd. Pan mae'r pethau i gyd wedi mynd a byddwn ni'n mynd i fewn i'r pebyll tragwyddol yna. Be fydd ar ôl? Wel, plant y goleuni.
chwiorydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Wrth gwrs, yn hyn o beth, i ni dim ond yn dilyn esiampl mwy yr arglwydd Iesu Grist. Oherwydd nath ddewis roi popeth lan. O ddewis ganddo fe, oedd popeth ddim yn cael ei gymryd oddi wrth o fe yn erbyn ei ewyllus, dyma fe'n roi'r cwbl lan, ond o. Ac yn dod ac yn rhoi popeth i yn rhoi ei fywyd ei hun. Mwyn buddsoddion o ni. Mwyn ein hachub ni. Mwyn i ni gael bod gyda fe am dragwyddoldeb. Wel, does dim dewis gyda ni bod. Mae'r pethau yma yn dod i ben. Mae dyddiau mamon wedi ei rhifo. Felly pam gwastraffu yr arian sydd gyda ni a'r bethau sydd yn diflannu? Pam bod ni mor aml yn defnyddio'n arian ni mwyn trio plesio neu ennill edmygedd y bobl hynny fydd yn diflannu pan mae'r arian wedi mynd? Pam bod ni'n gwastraffu'r arian ni a trial cael rhyw safon o fywyd jyst chydig bach yn well yn y bywyd yma pan fod gymaint o anghenion o'n cwmpas ni? Ac wrth gwrs, nid dim ond arian i ni gallu buddsoddi. Dyna chi bod y ffocws fan hyn, a mae'n ffocws pwysig, ond i ni gallu buddsoddi yn amser ni, ein egni, ein gweddiau, ein sylw ni. I ni gallu buddsoddi ym mhobl eraill. Fel pan fyddwn ni'n cyrraedd y ddeiar newydd yma. Bydd y bobl sy'n falch o'n gweld ni. Nawr brif wers. Ond mae Iesu mynd mlaen wedyn i nodi dau ystyriaeth pethau. Ni'n credu, mae'n y perygl yn does, mae yn ddameg chydig bach yn oed. Ni'n clywed am yr dyn cyfoethog yma, gwas anolnes, a bron a bod, mae'n anodd. Dwi'n amlwg ar ôl y gyda, sut i ni'n cymhwyso hynny i ni. A felly mae Iesu, mae'n mynd ymlaen i just nodi dau ystyriaeth pellach. Gyntaf i gyd, yn hyn i gyd, mae'n rhaid i ni fod yn bobl gonest. Mae'n rhaid i ni fod yn bobl gonest. Drychwch ar adnodau 10 i 12. Mae rhywun sy'n gywir yn y pethau lleiaf yn gywir yn y pethau mawr hefyd. A'r un sy'n anonest yn y pethau lleiaf yn anonest yn y pethau mawr hefyd. Gai os na ddiolch yn gywir o'r drin y mamon anonest, pwy a ymddiriedau i chwi y gwir o lyd. Ac os na ddiolch yn gywir wrth drin eiddo pobl eraill, pwy a rydd i chwi eiddo eich hunan. Mae Iesu fel petai yn dweud, fi wedi defnyddio esiampl o rywun anonest i ddysgu gwersi chi, peidiwch cam ddeall. Fi ddim yn annog chi nawr i fynd ac i fod yn anonest, ddim o gwbl. Sdim lle gyda ni fel Cristnogion i ddweud, wel, fi'n mynd i ddwyn, a fi'n mynd i dwytho, fi'n mynd i ymddwyn yn anonest mwyn cael arian achos fi eisiau defnyddio'r arian mewn ffordd da. Na, ddim o gwbl mae Iesu. Mae eisiau ni fod yn gywir. Mae eisiau ni drin hyd yn oed y pethau lleiaf yn gywir. Mae eisiau ni fod yn onest yn y pethau lleiaf. Mae eisiau ni yn y cwbl i gofio mae nid yn eiddo ni yw hyn. Adnod 12, ni'n trin eiddo pobl eraill, ynddi ni? Trin eiddo Duw ydyn ni. Mae'r arian sydd gen i, yr eiddo sydd gen i, mae'n rodd ganddi. Mae yn cael ei roi i ni fel stiwardiad dros dro. Mae gen i ni gyfrifoldeb yn y ffordd i ni'n defnyddio yn hyn mae Duw yn ymddiried i ni. Felly mae eisiau yn y cwbl i ni fod yn bobl gomest, a hefyd mae eisiau cymhellio ni fod yn gywir. Drychwch ar adnod 13.
Ni all unrhyw wasanaethu dau feistr, oherwydd bydd unau'n casau'r naill ac yn caru'r llall, neu'n deyrngar i'r naill ac yn dirmygu'r llall. Ni allwch wasanaethu Duw a'r Mammon. Hynny, jyst rhag ofn bod yna unrhyw gam ddealltwriaeth, medde Iesu. Ych chi methu prynu'ch ffordd i'r nefoedd. Ych chi jyst wrth ddefnyddio arian i gwrdd ac anghenion ac i fendithio eraill. Dyw hynny ddim yn rhywsut yn prynu eich ffordd chi i bywyd tragwyddol. Na, peidiwch cam ddeall, pan ni'n sôn am fuddsoddi yn y ffordd yma, fi ddim yn golygu reit. Os fi'n defnyddio fy arian i'r pethau yma, yn hytrach na arno fi fy hun, bydd Duw yn fy ngwobrwyo i trwy roi maddeuant pechodau a bywyd tragwyddol. Na. Na, medde Iesu. I ni fod i ymddwyn fel hyn, oherwydd bod gennym ni meistr newydd. Nid Mammon, ond Duw. I ni fod i ymddwyn fel hyn am ein bod ni'n caru Duw, am ein bod ni'n deyrngar i Dduw, am ein bod ni eisiau gwasanaethu Duw, am ein bod ni'n blant i Dduw, plant y goleuni, fel plant y goleuni. Mae eisiau ni ymddwyn fel ein tad nefol. Mae eisiau ni ddefnyddio yr hyn mae ein roi ni gan y golwg a'r dragwyddoldeb. Mwyn ei enw. Amen. Amen. Ganwn ni eto efo'n gilydd. Bydd 43 yn yr atodiad. Pa fawredd yw'r gogoniant hwn ddewisodd hwn ddi. Cyfnewid gwychter nef yn ef am fydd mor glawd a llwn. Daeth Duw yn un ohonom ni, tu hwnt i ddeall di. Rhyfeddu mwy am naf bob tro clywed hanes hwn. Beth naf ond plygu glin, a dolaf ger dy fron, a dyfod fel yr wyf offrwm fydd fy mywyd oll. Ac ymlaen, nawr ni sefyll i ganu.
o arglwydd ni'n troi felly at y sy'n nawr gofyn am dy help di. Rydyn ni geisio cymhwyso y pethau yma i'n bywydau ni, i'n sefyllfa personol ni arglwydd. Yn gofyn ei di yn helpu ni i gwrdd ag anghenion ein gilydd fel eglwys. Ni'n gofio ni di helpu ni i roi yn aberthol i dy waith di, i gynnal dy weithwyr di, i gwrdd ag anghenion dy saint di yn ein byd ni, arglwydd. A'r cwbl am ein bod ni eisiau o wasanaethu di o ddim. Nid arian, nid ein hoes ni, ond dy blesio di. Arglwydd helpa ni felly yn hyn i gyd. Bydd gyda ni nawr. A mi bod ni'n gofyn yn enw'r arglwydd Iesu. Amen.